lusasazo ngqo lwendaba estudio 12 kundlunkulu ye-SABC eAuckland Park eGauteng nazo eziphambili. The charts talking to the disbandment of the political killings task team. Ikomishoni yophando ngezenzo zolwaphulomthetho kumagunya olawulo kwinkonzo yesipolisa nenkqubo yezobulungisa ityhile imiyalezo kaWhatsApp phakathi kotyholo ngokuba ngungqondo-ngqondo wemikhampani yobundlobongela uVusi Muzi Khet Matlala nosomashishini uBrown Mokgotsi. Umanji kwityala lenkokheli ye-FF uJulius Malema nalowo wayengunogada wakhe usaphonononga ubungqina kwinkundla kaMantyi eMonti ngelixa abaxhasi bakaMalema bevuke umnyele kukulibazisa kwesigwebo. Kwezemidlalo siza kuhlaziya imidlalo yangokuhlwanjena ngomsi we-Betway Premiership. Xa besixesha ukuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kwelijelo zindaba uxolo malibenani. Ikomishoni yophando ngezenzo zolwaphulomthetho kumagunya olawulo kwinkonzo yesipolisa nenkqubo yezobulungisa ityhile imiyalezo kaWhatsApp phakathi kotyholo ngokuba ngungqondo-ngqondo wemikhambathi yobundlobongela uVusi Muzi Khet Matlala nosomashishini uBrown Mokgotsi. Intloko yecandelo lezobuntlolo emapoliseni uNjengele Dumisani Khumalo idandalalise incoko ngeWhatsApp kaMnumzana Mokgotsi equka iinkcukacha zamapolisa ngesiganeko sokubulawa kwengunobhala jikelele wombutho ovuka ibambe i-ANC Youth League uSindiso Magaqa kubonakala ukuba yayifihlwa. Imiyalezo phakathi kwesisibini ibhensisa ukuba sinxulumene nezinxibamxhaka zosopolitiki kwaye sinolwazi olunzululwa ngaphakathi ngokwenzeka kwinkonzo yeli yesipolisa kuquka ibutho elingukhala i-IPID oqhuba nobungqina kusuku lwakhe lwesibini phambi kwekomishoni kuNjengele Dumisani Khumalo. So now we'll be looking at one chat that is between Vusi Muzi Matlala and Brown Mokgotsi. The themes that we'll use for this briefing will be those charts that are talking to the IPID, the use of IPID. The second one will be the one talking to the payments for politicians. The third one will be looking at the charts related to the tender protection. And the fourth one will be the charts talking to the disbandment of the political killings task team. And the fifth one will be the links to the senior crime intelligence and South African police service members. And then the sixth one will be talking to the access to the minister. Those will be the 6 themes that will guide us as we go through the charts. Le komishoni ikusuku lweshumi iqhuba nokumamela kwanokucubungula ubungqina. It took the Constitutional Court to release a man. Iqela labacima imlilo liza kuhlala eCamps Bay kwethutyana libe liliso nako uphina amadangatya nokuphinda avuke emva komlilo oqhambuke izolo. Ngenxa yoncedo lwenqwelomoya kunye nezicima-mlilo umlilo uyalawuleka kwaye imisebenzi yokuthomalalisa iyaqhuba. I-Sanpex iqinisekise ukuba zihektare ezingama-25 zezityalo ezitshileyo kodwa kukho umonakalo kwiindawo zokuhlala. Imozulu entle ngobusuku incede kakhulu abacimi-mlilo ekuthomalaliseni umlilo. Kodwa ngenxa yokuba kusalindeleke amaza obushushu kwesi sixeko, abasemagunyeni baza kuhlala bethe qwa. We are keeping the team here. As you would know that the weather service predicts that the heat conditions will continue throughout this week. So those are conducive to a fire. So we do need our crew to be on standby. Indlela zokunyuka intaba kulo mmandla zisavaliwe okwethutyana. We cannot say at the stage when they will be reopened, but we've closed the hiking trails, Geneva Drive, Teresa Drive, as well as all the hiking trails to the jeep track and pipe track. Ukanti ke, iSandparks ithi yona ikulungele ukulwa nemililo yamadlelo.
We've got our crew on standby. We have our vehicles and helicopters that are ready to assist with any fire. Actually, we'd urge the public that if you do see a fire, please notify us, because our intention is to stop the fire from becoming a wildfire. Noxa kunjalo, abasemagunyeni bathi akukacaci ukuba umlilo uqale njani. Imanje echophele ityala lenkokheli ye-EFF uJulius Malema nowayesakuba kunogada wakhe uAdrian Snyman iyaqhuba nokuhlola ubungqina kwinkundla kamantyi yaseMonti Mpuma Koloni. Umantyi uTwanette Olivier ulindeleke ukuba awuyise isigwebo ngalo mba uphathene nokudubula ngompu kumsitho wokubhiyonza kwe-EFF ngexa ifinca iminyaka emihlanu wawubanjelwe esisadu kaShe Stadium eMdantsane ngo-2018. Ukucotha kokuwiswa kwesigwebo inkundla kubangele umsindo phakathi kwabaxhasi be-EFF. Isigwebo ngalomba silindeleke ukuba siwiswe emini nje. Kambe ke umantyi Twanette Olivia uhlola ingxelo zamangqina ali-18 athe abizwa ngabatshutshisi. Kananjalo uza kuhlabela mgama nokuphicotha ingxelo ezibizwe ngabameli. Lo gama inkundla igcwele ithe qhu nanjengoko amaxhala ixhomile kubaxhasi be-EFF abalindele isigwebo. OkaMalema utyholwa ngokudubula ngompu kumsitho wokubhiyonza kwe-EFF ngexa yayifinca iminyaka emihlanu eMdantsane ngo-2018. Ukanti ke atyholwa naye owayesakuba ngumkhuseli wakhe uSynman ujamelene namatyala okuphatha umpu neembumbulu ngokungekho mthethweni. Sihlabele mgama neendaba zethu. Inkomfa ye-G20 iyayisondela kodwa izimvo ziyabethana. Abanye bayibona njengeqonga elibalulekileyo ukusebenzisana ngemingeni yehlabathi jikelele. Lokama abanye beyibhebhetha njengendibano kumaqanqa phezulu engabathatheli ingqalelo abantu. Nanjengoko kuthendi imfazwe zehlabathi amagingxigingxi kwezoqoqosho nomsansa ukungalingani phakathi kwabangathathi intweni nabatyebileyo, inkomfa ye-G20 phantsi koxinizelelo lokunqenisisa ukulungelelana kwayo nezisombululo. Unozakuzaku David Martinon uphefumle wathi uluntu alumelanga kujongela phantsi oko kugqitywe ngaphaya kwamasango engqungquthela. The G20 is important because it is a space of conversation, dialogue. Kananjalo kulonyaka uMzantsi Afrika uza kubamba imikhala yale nkomfa, nto leyo inika uxanduva lokucwangcisa umxholo. Lonozakuzaku kwathe iFrance ibona ulawulo, inkathalo negalelo lepitoli njengelingundoqo ingakumbi kwimo yezopolitiko enguqulukubhode kumazwe ngamazwe. Kambe ke nanjengoko ifuthe lale nkomfa livakala, intsebenziswano phakathi kweFrance neli iya ibaluqilima ukusukela kwimingeni yezempilo ukuya kuxolo, uzinzo nokhuseleko kwihlabathi jikelele. Kunjalo nje iParis ithi oku kusebenzisana kuza kuthi xhaxhe umgangatho we-G20. We are working currently to double the volume of our trade between the two countries. Lo gama ilungu lepalamente lase-UK uCorbyn uvakalise ngelithi uMzantsi Afrika uza kuba nako ukuqhubela phambili okutshisa ibunzi nokungumnqweno kumazwe asakhulayo njengoko usindleka i-G20. South Africa obviously has huge economic and social issues to confront. Levels of poverty and unemployment. All those things can only be confronted by an improvement in the economic situation of the country as a whole. And I wish South Africa well in achieving and conquering those. Ukanti ke ngokwengqiqo yabemi kusame umbuzo wokuba ingaba le ngqongqothela yothethathethwano namazwe akwi-G20 ingqamene namanyathelo okuza nezisombululo ncakasana kuluntu kusenina. Oku kusiza kuba selubala nanjengoko iintlanganiso zababandakanyekayo zokugqibela ziqhuba kujongiswe imibombo kwinkomfa eza kuba xa kuqukunjelwa inyanga yenkanga ukutsho ngoNovemba.
Isebe lezoluleko lusungule ungenelelo lolawulo kwintolongo yasePaulsmoor eToka eNtshona Koloni. Ukukulandela uthotho lolwaphulo-mthetho olumandla kuquka ukukhululwa kwamabanjwa ngempazamo. Oku kuquka ukukhululwa kwamabanjwa uJohn Henry Mphelo, uInganathi Thembalethu Daba kunye noJordan Adams owasebenzisa ukusilela kwengalo yomthetho ukuze athathe isazisi somntu ngobuxoki. Ukanti omathathu lamabanjwa asele ebuyele eluvalelweni. iPaulsmoor intilongo ikwisihlanu sezona ntilongo zinkulu kwelaseMzantsi Afrika. Ukomishala jikelele wesebe lezobulungisa uMakgothi Thobakgale ubhengeze ukuba uAbel Thulasizwe Mashaba kunye noMichael Ajwangisi Mafukatha bayakubaliliso lakhe apho ePaulsmoor phantsi kwezi meko. Basically, they will be taking over at the head of center level, the management of the remand facility at Paulsmoor. Kusenjalo kukho abanentandabuzo malunga ngalomngeni kakomishala jikelele uThobakgale. Itshantliziyo lilwela amalungelo amabanjwa uGolden Miles Budu uyanaba. The South African Prisoners Organization for Human Rights never heard of these two individuals. We don't know them even from a bar of soap. And I think the National Commissioner must be advised that we are living since the dawn of our democracy, in a country of independent judicial inspectorate on correctional services. OkaThobakgale uthi esisibini esizobaliliso lakhe siyakuqalisa lo msebenzi kwiveki ezimbini zisayo ngethemba lokuba siyokuba lulutho ekuguquleni imo yobugulukudu obuphakathi kwentilongo yasePaulsmoor. Kwindaba ze-SABC ndinguthando Ntunja eKapa. IMelika noIsrael zivumile ukudala uxolo eGaza ngelithi iHamas kufuneka ilwamkelo loxolelwaniso. La mazwe bengeyonxalenye yengxoxo zokudala uxolo. Kungoku nje umongameli Donald Trump waseMelika kunye nenkulumbusi yakwaIsrael uMnumzana Benjamin Netanyahu babhengeze isigqibo kunhlungu lwaseMelika izolo. Xa iHamas ingatyikityi esi sivumelwano sokudala uxolo, umongameli Trump uthe uIsrael uyakuba nenkxaso epheleleyo yeMelika kwidaba eliphakathi kwakhe neGaza. Umongameli Donald Trump nenkulumbusi yakwaIsrael uMnumzana Benjamin Netanyahu bathi izicwangciso zabo zokudala uxolo phakathi kweIsrael neGaza zinezigaba ezingama-20 kodwa kubonakala ngathi iHamas ingatyikitya esi sivumelwano nanjengoko seyikhabe imiqathango eliqela ethwethaca. iHamas ivakalise ukuba iyawukuwakhulula amabanjwa kwaIsrael xa uIsrael ethe warhoxa ngokupheleleyo kwingingqi yabo. iHamas ithi xa uIsrael ethe wenza oko iyakuwakhulula onke amabanjwa aphilayo natshabileyo kungaphelanga iiyure ezingama-72. Kodwa xa iHamas ingavumelani nesi sigqibo, uIsrael uzimisele ukuqhubeka nohlaselo exhaswa yiMelika. Ukanti ezinye iingcali zikholelwa ukuba akunakwenzeka oku kungatshatyalaliswanga iGaza. Kwesi sicwangciso sikaTrump kudandalaziswe nomntu oza kuxhuzula imikhala emva kwemfazwe eGaza. Ukanti lo mqathango uvusa imibuzo eliqela. Kukwaphakanyiswe ukuba kusekwe ikomiti engekho kwezopolitiko yasePalestina neza kujongana nokusebenza kwemihla ngemihla. Lo komiti yakubekwa esweni yibhodi yoxolelwaniso neza kukhokelwa ngumongameli Donald Trump kwaye iza kuquka nobesakuba inkulumbuso yase-UK uMnumzana Tony Blair. Le bhodi iza kuthwala uxanduva lokufumana inkxaso-mali yokuphuhlisa iGaza. Esi sicwangciso sicacisa mhlophe ukuba akukho mntu uza kunyanzelwa ukuba aphume eGaza. Ibhunga lasePalestina lilo eliza kulawula le ngingqi xa kuthe kwafezekiswa izivumelwano zale nguqu. Ilizwe lakwaIsrael ligxekwe kabukhali kwihlabathi jikelele ngohlaselo lwalo kwiHamas nelukhokhelele kwimbubhiso. Ngabantu abangaphaya kwama-200 abathinjwa iHamas ngo-Okthobha ka-2023 kwaye kwasweleka abantu abali-1,200. Susela ngoko kubulewe abantu abangaphaya kwe-66,000 eGaza. Iinkokheli zomthonyama kwimimandla esemaphandleni eMpuma Koloni zimemelela kurhulumente ukuba abekele bucala iziseko ukuphuhlisa ezokhenketho kwinkcubeko. Eli khwelo lihlatywe kumcimbi wenkcubeko wamahlubi waminyaka le eNtabankulu. Ukubumbana kwamasiko nezithethe zezizwe zahlukeneyo eMzantsi Afrika lichiza lokukhuthaza ubunye nokusetyenziswa kweelwimi ezahlukeneyo zama-Afrika.
Iingcali ezijongene namasiko nezithethe kwiphondo laseMpuma Koloni zifuna urhulumente akwazi ukubukisa ngamasiko nangendlela abantu abaphila ngayo kwiindawo ezisezilalini khona kuze abantu abatsha bakwazi ukulandela ekhondweni. Bathi ukuba nje kungenziwe njalo ukhenketho, uqoqosho nokudala amathuba emisebenzi ingaba into eyamkelekileyo. Nanjengoko inyanga yamagugu ifikelela ekupheleni namhlanje, iinkokheli zomthonyama nabantu bazo sithi ukuxabisa isintu makube into yemihla ngemihla. Sithi ke thina sizinkosi, ezinye zezinto ezimplementwa ngulo rhulumente zokokuba indoda itshatele kulo mfazi ngeke sikwazi ukuzamkela. Nawo kaMahlubi alapha akuzokhumbuzana ngokuthi angobani, asukaphi, ithini imbali yawo. Abaninzi bakholelwa ukuba umoya wobu-Afrika ngaphandle kokuthathela ingqalelo amasiko nezithethe ubu-Afrika nje obungaphelelanga. Nokokuba ungoyiphi ikhala noba ungoluphi uhlanga unalo isiko. Kubalulekile isiko noba sekukubi uphinde uconsulte uthi isiko lam lithini, nokuzazi ukuthi ungubani uphuma kwabapha abantu. Ukuba ngaba sinofundisana ngamasiko, izithethe, inkcubeko nobugcisa, ingenza loo nto sibe nesizwe xa sakhe amakhaya kuqala. Sizobona ukuhlala sekwakheka isizwe sethu kuba kulapho iimfundiso ezinzulileyo zembeko, intobeko, ukufundisa ukuhlonipha, izinto endicinga uba zezokuqala ekwakheni umntwana, ubuzali, nazo zonke ezo zinto ziyingqokelela yesizwe esaziyo nesihlonipha amasiko azo. Kukwahlatywe ikhwelo lokuba abantu abatsha bahlale bekhonze ubu-Afrika ngokwenza izinto zama-Afrika khona ukuze ubu-Afrika bungapheli ngenxa yokwenza izinto ngendlela zentshona. Umntana ukuze abe uyazazi funeka azazi nokuthi uzalwa ngubani, aze abazali bakhe akwazi ukuzithutha ukuthi umntu mkhulu ukubhungana indlela zodwa, akwazi ukuba umntwana inkcubeko ayazi esakhula. Isintu njengoba ngibona ngifaka amabheshu kanjena ngiyaziqhenya ngokuba umZulu. Mina ngibuya kwaZulu, ngumZulu, ngiyaziqhenya ngokuba umZulu. Njengoba ngibona nje abanye abantu bagqoka amabhlukwe namasheti nezikipa, mina ngifake izikhumba zenyamazane. Nangona uqoqosho lusehla ngamandla, kodwa abakhenkethi baqhubeka ukutyelela iindawo eziselunxwemeni besonwabela amasiko nezithethe kwiindawo ezihlala abantu abamnyama. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eNtabankulu. Qonqololo ziyaguqa ziyakhothama ezasemini nje, mazikhongozele ezinkulu kumathangana makube chusibele.